Ih ndorm yie mbuo duqv jiez sin daaih liuz taux naaiv ninh mbuo hnaangx poux daaih yiem naaiv nyanc hnaangx. Mbuo jiez sin daaih liuz laengz zingh Tin-Hungh. Beu jienv mbuo baengh orn nyei, mv deix yie zungv taux nzengc daaih nyanc jienv. Laengz zingh baengh orn ndorm, baengh orn. Morning, morning. Morning, good morning. Laengz zingh. Tov zuiz. Jaax haiz taux dorngx. Haiz yie mbuo duqv taux daaih liuz, ndorm taux daaih liuz aengx duqv buatc ninh mbuo zinh dauh hmien njang nyei, longx nyei, baengh orn nyei fai? Ok, laengz zingh, laengz zingh mbuo jiez sin nziouv go. Coffee ဆိုင် naaic. Oh, laengz zingh, laengz zingh. Laengz zingh. Ih hnoi yie mbuo taux Janx Waanc Leiz, naaiv mbuo wuov longc gorngv a'nziaauc wuov, se gorngv mbuo mingh jiex ndaangc jaax-saax naaiv Leiz naaic, wuov dongh naaiv naaic, norm Leiz, Janx Waanc Leiz dongh naaiv oc. Zingh naaiv, mbuo nyei naaiv mangc, njuov lo haic. O, naaiv maaih hnaangx nyei naaiv. Naaiv maaih i nyungc lai-cauv, maaih nyungc ga'soi cauv, maaih nyungc wuov lai broccoli haic. Deix hnaangx oc naaiv. Hnaangx cauv se jienv hnaangx oc. Naaiv deix jei nyei jaux zoux daaih. O, naaiv maaih orv haic, yauc nyei, kuv nyei lorqc naaiv. Kuv gauh lorqc ninh mbuo zoux jienv naaiv bun mbuo nyanc. Yie ndorm duqv jiez sin daaih. Laengz zingh. Naaiv maaih nyanc maaih hopv, laengz zingh camv. Bung zungv deix duqv ziux nyei deix. Naaiv ndaangc la'buic lo haaix yietc zungv nyei naaiv. Maaih supv maaih hnyouv maaih nzoih nzengc nyei naaiv. Mienv lo haaix yaac fei naaiv, laengz zingh. Deix zorqv daaih haaix nor nyanc oc naaiv, kuv gauh lorqc. Mbenc duqv longx. Kuv gauh lorqc. Mangc buatc gengh kuv gauh mv baac mv gaengh duqv seix oc naaiv. Laengz zingh. Taux naaiv daaih lorqc cuotv daaih naaiv, yaac guo, ninh zoux gong nyei naaiv. O, dorngx nzueic dingc, mangc gaax. Ninh mbuo nzaangc gorngv haaix nyungc. Yie mv haih doqc aqv. Baamh mbuo ganh doqc mangc gaax. Ga'lauh yaux gorngv. O, meih mbuo haaix dauh buatc liuz daaih nziaauc maah. Caux jienv daaih naaiv nziaauc. Yaac huing nzoih naaiv, yiem naaiv caangh laangh huing nzoih. Caangh laangh daaih mv lauh mingh aqv. Buatc doic maaih dorngx niaa. Good morning. Zoux ga'saah. Ih hnoi taux yie gengh duqv buatc ninh, se duqv buatc. Laengz zingh baengh orn nyei, baengh orn jiex muonz laengz zingh. Mangc gaax naaiv hmuangx yie mbuo daaih taux daaih mangc mv buatc. Maiv hmuangx nyei, ih ndorm mangc buatc naaiv. Mangc buatc nzueic gau lorqc, norm lungh laem naaiv ga'sie, jaax maaih hietc sanh nor lorqc, nzueic gau. Wuov heuc lungh laem พระเล็ก mv baac lorqc, พระเล็ก. Nzueic jiex lorqc, ga'sie. Mienh muoz-doic mbuo haaix dauh mangc liuz buatc oix nor, dinh hnoi nqa'haav daaih lorz jienv naaiv daaih bueix naaiv. Yie naaiv mingh ndau หนองคาย 4 โมง hnangv. Daaih buo mong hnangv naaiv, haaix dauh daaih nziaauc naaiv, daaih naaiv bueix naaiv oc. Naaiv yaac nzueic gau, liuz zic duqv bueix nyei lorqc. Mv jaaix, zanc nyei, ok nyei, nzueic nyei. Liuz haaix dauh eix duqv daaih naaiv, daaih taux Zingh Maix. Bueix naaic Zingh Maix liuz, heuc mv dauh janx-dorn njoh dorh jienv daaih. Heuc Nyei Weiv lorz. Heuc Sa'naanc, อาจารย์ Sa'naanc lorz. Gorngv Nyei Weiv naaiv mv hiuv. Mv hiuv zuqc lorz อาจารย์ Sa'naanc lorz, ninh lorz daaih janx-dorn doic. Nyei Weiv mv hiuv naaiv lorz Joux Weiv. Naaiv dongh mv dauh naaiv, mv dauh naaiv Jiem Hinv heuc Joux Weiv nor lorqc. Ninh nyei mbuox heuc Joux Weiv, ninh nyei muoz-doic cien heuc Jiem Hinv. Joux Weiv naaiv yiem nyic guoqv mv baac yiem Janx-Taiv dorc fun. Ninh daaih haaix ndau ninh haaix ndau ninh hiuv naaiv dauh Jiem Hinv naaiv gengh haaix ndau yaac gengx. Gorngv Taiv waac yaac mbiaangc, gorngv Ang^gitv waac yaac mbiaangc, gorngv daaih haaix ndau yaac tong nzengc aqv. Gengh hnyouv yaac hiuv nzengc aqv. Meih mbuo qiemx zuqc gunv lorz ninh. Mv dauh naaiv heuc Fuc Hei, dongh wuov Fuc Hei Zeiv Muic wuov oc. Zinh ndaangc ninh mbuo heuc zeix lungh zeix ndau dauh Fuc Hei Zeiv Muic. Leiz Fuc Hei, mbuo maaih haaix dauh buatc nor gunv caux ninh nziaauc maah. Mv dauh nyei gorx heuc Yunh Hiaang. Daaih nziaauc, mbuo qiemx zuqc ninh haaix nor lorz ninh, ninh yaac tengx duqv nyei. Naaiv gengh nzueic gauh lorqc, mbuo qiemx zuqc daaih nyei oc, daaih nziaauc oc. Hnangv nor laengz zingh oc. Yie mbuo bienh ga'naaiv dapv cie, i norm cie yie mbuo yiem naaiv จังหวัดเลย mingh huaav, norm mungv. Yie mbuo yiem naaiv norm kaeqv biauv liuz, yie mbuo cuotv daaih liuz, cuotv daaih dapv jienv ga'naaiv ndie mbuo mi'aqv. ไม่ลืมอะไรนะจ๊ะนะ ทุกคนไม่ลืมอะไรเนาะ ไปถ่ายรูปเปล่า เออ ลืมถ่ายรูปใช่ไหม อ๋อ ไปถ่ายรูป ใช่ สองนิ้ว ใกล้ๆ เนี่ยเหรอ นี่ เดี๋ยวผมจับไว้แล้ว ครับ ใกล้ๆ อีก 200 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่จรัญรัตน์ Yie naaiv mingh buo norm ziangh hoc mingh nyei, จังหวัดหนองคาย wuov. Tov Tin-Hungh ziux goux yie mbuo yietc liuz jauv baengh orn nyei mingh. Laengz zingh. Mangc yie mbuo daaih nziaauc norm dorngx wuov. Maaih zanc nor mangc maiv hingv. แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ช่องสาม Kuh mangc oc, nzueic gau dongh norm dorngx naaiv mangc yie mbuo daaih. Nziaauc dongh norm dorngx. Ninh hmuangx mangc yie naaiv. อีก 300 เมตร Naaiv benx norm mungv benx จังหวัดเลย ไปยังถนนนกแก้ว Yie mbuo cuotv naaiv mingh aqv. Mbuo daaih gau aengx bieqc, yietc jauv-dorn daaih gau aengx bieqc domh jauv daaih, daaih gapv ganh diuh jauv daaih aengx gau jienv daaih aqv. ใช้ทางออกที่ 3 แล้ววิ่งต่อไปบนถนนหมายเลข 2097 Ndau maaic cie ndortc nyei laanh mangc gaax. Yaac gorngv. daaih taux naaiv gapv-jaaix loh, naaiv gapv-jaaix duqv wuov border wuov. Naaiv mingh yietc ndau, yietc ndau liuz jiux ngaanc aqv. เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมไปถามที่ทำหนังสือ ครับ ครับ อยู่ในนี้ Mangc gaax ninh mbuo zoux hlieqv faaux daaih jaax qorng faaux gu'nguaaic daaih zoux duqv nzueic gau mangc gaax. Zoux nzueic dingc nyei lorqc naaiv. Naaiv dauh janx wuov ninh hnyouv lotv dorh yie mbuo, dorh yie mbuo liuz ninh dorh yie mbuo taux naaiv daaih liuz yie mbuo aengx tengx jienv mbuo tor jienv ga'naaiv jiex ndau, mingh jiex ndau bieqc ndau mingh, jamc mborqv dangh gaax mborqv dangh yienx liuz yie mbuo duqv jiex ngaanc aqv. Laengz zingh. Dauh janx longx haic, laengz zingh. Yie mbuo jiex ngaanc, jiex ngaanc ziqc daaih, jiex ngaanc Janx-Lauv. Naaiv ndaaih, naaiv ndaaih, naaiv benx ndaaih. Mbuo jiex bung ziqc daaih, Janx-Lauv deic bung wuov, ih zanc mbuo jiex hietv naaiv, nziex jiex mungv mingh beiv jaa maac. Ninh mungv jiex mv bei lorqc. Naaiv ndaaih oc. Jangv deix lorqc naaiv. Norm dorngx nor se jangv deix. Ndaaih. Naaiv bieqc Lauv deic daaih oc, jiex Lauv deic daaih naaiv. Jiex Lauv deic daaih naaiv jiex Vientiane wuov. Deic naaiv, jiex daaih. Naaiv zuqc bieqc naaiv. Jiex taux mv ngaanc bung ziqc ndaaih daaih zuqc aengx nduov fioux sou bieqc naaiv Lauv deic. Naaiv ziex zoux aqc nyei lorqc, camv gau sou, ziex nyungc nyei zoux. Taux naaiv daaih nziang, bungx ga'naaiv aengx buatc ga'naaiv, buatc liuz fungx jienv mi'aqv. Fungx jienv zouv aqv loh, mingh nzengc loh. Zouv aqv, mingh dorh ga'naaiv dapv jienv liuz mi'aqv. Yie mbuo maaih buo norm lotv, buo norm cie daaih dorh yie mbuo, yie mbuo bieqc cie mi'aqv loh. Cuotv jienv daaih loh. Nyungc ga'naaiv maaih nzoih nzengc. Nyungc yaac maaih aqv. Cuotv lomh jomc loh, cuotv jomc loh, cuotv taux naaiv loh. Cuotv jomc naaiv daaih. Deix yie naaiv, deix taux naaiv daaih yie naaiv mangc. Yie naaiv zuov jienv naaiv mangc deix. Mangc gaax, ndiev cie jortc buangv nzengc liuz ndiev taux ndiev zanc cie jiex wuov norm dorngx. Jauv yiem ndiev naaic, ndiev cie jiex naaic. Deix naaiv daaih fingx jiex daaih koi benx koux nzengc aqv. Naaiv se koi bungx jiex laanh mingh loh mangc gaax. Jiex laanh lungh hnoi zanc, Koi, koi yie naaiv, mangc sai, koi yie naaiv. O, maaih ih dauh longx, koi ih dauh nzueic dingc. Ih mbiaatc, ih mbiaatc naaiv ih dauh aqv. Mbuo jiex jiex loh. Mbuo nyanc hnyouv, nyanc hnyouv muangx. Nyanc fih naaic saah? Mbuo maaih ndau ziqv daaih nzueic daaih. Aav dauh yie naaic maaiz ga'naaiv. Janx-Yangh Yinh Ong naaiv. Ziouc ninh mbuo fangx hnangv gaax. Ninh mbuo cuotv wuov dongh zeiv-linh daaih, yie ziux hnangv. Mangc gaax. O, Mienh camv gau yie naaiv. Mienh hnaangx se si loh mangc gaax. O, mienh hnaangx se camv gau, sung huaav mi'aqv loh. Mi'aqv loh, dorn aac. Laengz zingh oc, laengz zingh mangc gaax. Saau nziaauc nzuonx naaiv loh, mienh za'naaic naaiv wuov nzuonx naaiv. Muangx daaih, muangx mv buatc mv ndau, muangx yiem huaav nor, njang gau, nzuonx daaih jauv naaiv, hmuangx hmuangx nor. Mv baac Ih zanc yie mbuo aengx yiem naaiv kaeqv biauv cuotv daaih, yie mbuo aengx yiem, daaih yiem naaiv Luang Prabang kaeqv biauv cuotv daaih liuz, yie mbuo aengx mingh huaav mienh laangz. Yiem naaiv mingh mienh laangz mv baac i norm ziangh hoc nor, ninh mbuo gorngv mingh i norm ziangh hoc liuz nor, yie mbuo jiez gorn mingh aqv. Wuov ndaangc norm yaac yie mbuo mienh, yie mbuo bieqc naaic. Liuz ih zanc naaiv yie mbuo norm naaiv maaih hietc dauh, wuov ndaangc norm maaih siec dauh. Yie mbuo cuotv jauv mingh oc, yie mbuo mingh mienh laangz aqv. Liuz hitv deix taux wuov nyei daaih maanc aengx gorngv mbuox. Yie mbuo mingh norm dorngx naaiv mingh yiem wuov, yiem Laauh deic mv baac heuc Mungv Naan norm laangz. Wuov wuonh jien jaax-youz nyei nauv jiex yiem wuov norm laangz. Zanc yie mbuo cuotv jauv mingh jiex aqv. Laengz zingh oc, gan jienv mingh mangc oc. Cuotv jauv mingh liuz buatc naaiv wuov dorngx nzueic nyei nor yie aamx jienv jien. Mbuo cuotv jauv daaih faaux taux mv qaqv maengx mbong daaih loh. Ninh mbuo maaih liuh gomv daaih wuov, gomv, ndaangc gomv, faaux qaqv maengx mbong daaih, cuotv mungv ga'hlen daaih. Faaux deix njiec nzauh deix naaiv faaux qaqv maengx mbong daaih, yaac lungh ndorm nziouv deix nyei, mangc yaac buatc nzueic nyei, faaux jiex mbong daaih. Gaax mbong nzueic gorngv mangc gaax. Mbong nzueic oc, faaux jiex mbong daaih. Naaiv daaih namx namx nor, faaux jiex daaih. Mangc gaax lauh haic mv buatc ngongh niaa, mangc gaax sui ngongh naaiv. Mangc gaax naaiv, ngongh jiex jauv. O, lauh haic mv buatc naaiv, mangc gaax. Mangc gaax naaiv. Maaih ndaangc hnyouv naaiv mangc gaax. Mbuo ndaangc. Maaih laatc gaengh oix zuqc mangc sou la'haih bieqc naaiv nyei. Naaiv รถไฟ nyei, cie douz nyei zaamc wuov, yie mbuo daaih taux naaiv daaih maaic ninh nyei biv la'haih bieqc, zanc yie mbuo taux naaiv daaih. Zanc yie mbuo faaux naaiv daaih maaiz wuov cie douz nyei zeiv aengx mingh wuov jiex Luangc Norm Tau bung. Taux wuov leiz-baaix huv hnoi, leiz-baaix luoqc hnoi yie mbuo faaux jiex. Liuz yie mbuo corc yiem naaiv nyei, ih hnoi corc yiem naaiv nyei. Yiem naaiv nziaauc aengx ih hnoi yie mbuo aengx faaux jiex, yie mbuo daaih taux naaiv cie douz nyei zaamc naaiv daaih lorqc, yie mbuo, ninh mbuo mingh maaiz liuz, yie mbuo dangh aengx bieqc jienv cie aengx mingh ganh norm dorngx, mingh wuov jiex mienh nyei laangz. Liuz maaih deix yiem ndau zuov lorqc, maaih deix yiem ndau zuov, yie mbuo, yie faaux gu'nguaaic naaiv daaih ziux fangx hnangv, maaih deix bieqc huaav mi'aqv. Naaiv cie douz nyei zaamc lorqc, yiem naaiv hlang yaauc gau lorqc, nzueic gau. Naaiv maaih dorngx fu-ziux nzueic gau, deix dorngx naaiv. Ninh mbuo nyei biauv naaiv zoux daaih longx haic oc. Ninh mbuo gorngv jienv Luangc Paa Mbaang. Naaiv daaih benx wuov domh mungv nyei cie zaamc, mv baac ninh mbuo yiem mv jiex faaux mv jiex mbong daaih, mv jiex go nyei, zengv go deix nyei faaux mv jiex daaih. Liuz yie ziux dien bun mangc hnangv, laengz zingh oc. Gan jienv daaih mangc oc. Yie naaiv corc nziouv nyei liuz mienh mv gaengh nangc camv mbu'ziex. Maaih deix daaih maaiz biv lo haaix, maaiz sou lo haaix, maaih deix se daaih zuov mv bei lorqc. Yie mbuo mienh yiem ndau aqv, maaih deix zueiz jienv, maaih deix souv jienv yiem ndau. Liuz maaih deix faaux gu'nguaaic mingh maaiz sou mi'aqv.